darlleniad o Rufeiniaid. Felly, dwi'n gweddio y bydd Duw, fy'n honell gobaith yn llenwych bywydau gyda llawenydd a'r heddwch dwfn sy'n dod o gredu ynddo, ac yn bydd yr ysbryd glân yn gwneud i obaith o liffo yn eich bywydau chwi. Tyrd wir oleuni, tyrd fywyd tragwyddol, tyrd dirgelwch cuddiedig, tyrd dryso heb enw, tyrd realrwydd tu hwnt i eiriau, tyrd beson tu hwnt i bob deall, tyrd llawenydd ddiddafod, tyrd obaith disigl a gweredigion, tyrd yr atgyfodiad ar bywyd, tyrd o hollallieog oherwydd yr wyt ti'n creu yn ailunio ac yn gweddnewid popeth yn ôl dy ewyllus, tyrd yn anweledig un na all neb dy gyffwrdd. Tyrd oherwydd y mae dy enw yn wastad ar ein genaiau ac yn llenwi'r calonau a'r hiraeth amdanad. Tyrd oherwydd ti dy hun yw'r dyheuad o mewn. Tyrd fy'n andl am haeniwys. Tyrd gysif y enaid gwan. Tyrd fy llawenydd, fy'n gobaith, fy niddanwch tragwyddol. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac anghyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus ar y ddaiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, y maddau i ni ein tryseddau, fel yr un ni wedi maddau i rai o dryseddodd yn ein herbyn. Y ffaid yn dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd aedd o ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant am byth. Amen.